O matre pulchra, filia pulchrior, quem criminosis cumque volis modum ponis iambis, sive flamma, sive mari libet Hadriano. Non Dindymene, non aditis quatit mentem sacerdotum incula Pythius, non Liber aeque, non acuta sic eminant Corybanthes aera. Tristes ut irae, quas neque Noricus deterret ensis, nec mare naufragum, nec saevus ignis, nec tremendo Iuppiter ipse ruens tumultu. Fertur Prometheus addere principi limo coactus particula undique dissectet insani leonis vim stomachum apposuisse nostro. Irae Thyesten exitio gravi stravere et altis urbibus ultimae stetere causae, cur perirent funditus imprimeretque muris hostile aratro exercitus insolens. Conpesce mentem me quoque pectoris temptavit in dulci iuventa, fervor et in celeres iambos misit furentem. Nunc ego mitibus mutare quaero tristia, dum mihi fias recantatis amica opprobriis animumque reddas. Integer vitae scelerisque purus non eget mauris iaculis neque arcu nec venenatis gravida sagittis fusce pharetra. Sive per Syrtis iter aestuosa, sive facturus per inhospitalem Caucasum, vel quae loca fabulosus lambit Hydaspes. Namque me silva lupus in Sabina, dum meam canto Lalagene et ultra terminum curis vagor expeditis, fugit inermem, quale portentum neque militaris Daunias latis alita aesculetis, nec Iubae tellus generat leonum arida nutrix. Pone me pigris ubi nulla campis arbor aestiva recreatur aura, quod latus mundi nebulae malusque Iuppiter urget. Pone sub curru nimium propinqui solis in terra domibus negata. Dulce ridentem Lalagene amabo, dulce loquentem. Quis desiderio sit pudor aut modus tam cari capitis, praecipe lugubris cantus Melpomeni, cui liquidam pater vocem cum cithara dedit? Ergo Quintilium perpetuus sopor urget, cui pudor et Iustitiae soror incorrupta fidis nudaque veritas, quandum ullo inveniet parem. Multis ille bonis flebilis occidit, nulli flebilior quam tibi, Vergili. Tu frustra pius heu non ita creditum poscis Quintilium deos. Quid si Thriicio blandius Orpheo auditam moderere arboribus fidem, num vanae redeat sanguis imagini, quam virga semel horrida non lenis precibus fata recludere nigro compulerit Mercurius credi? Durum sed levius fit patientia, quidquid corrigere est nefas. Parcus deorum cultor et infrequens insanientis tum sapientiae consultus erro, nunc retrorsum vela dare atque iterare cursus cogor relictos. Namque dies piterigni corusco nubila dividens plerumque per puerum tonantis egit equos volucremque currum. Quo bruta tellus et vaga flumina, quo Styx et invisi horrida Taenari sedes, Atlante usque finis concutitur. Valet ima summis mutare et insigne attenuat deus, obscura promens. Hinc apicem rapax Fortuna cum stridore acuto sustulit, hic posuisse gaudet. Nunc est bibendum, nunc pede libero pulsanda tellus, nunc Saliaribus ornare pulvinar deorum tempus erat apibus sodales. Ante hac nefasti promere Caecubum cellis avitis, dum Capitolio regina dementis ruinas funus et imperio parabat, contaminato cum grege turpium morbo virorum, quidlibet impotens sperare fortunaque dulci ebria. Sed minuit furorem vix una sospes navis ab ignibus, mentemque lympatam Mareotico redigit in veros timores Caesarem ab Italia volantem remis adurgens. Accipiter velut mollis columbas aut leporem citus venator in campis nivalis Haemoniae, daret ut catenis fatale monstrum. Quae generosius perire quaerens nec muliebriter expavit ensem nec latentis classe citharae paravit oras, ausam et iacentem visere rēgiam voltū serēnō, fortis et asperās tractāre serpentēs, ut ātrum corpore condiperet venēnum, dēlīberātā morte ferōcior. Saevīs Liburnīs scīlicet invidēns prīvāta dēdūcī superbō nōn humilis mulier triumphō.